Ese niki kigiye kuba ku isi twebwe tutabonesha amaso yacu? Niki cyihishe inyuma y'ibi byose? Ibi bigikorwa isi yose irasabira Amerika. Ese niki kigiye gukorwa n'uwuhe mupangu wihishe inyuma y'ibi byose? Ubundi ni gute umuntu wa mbere mu w'umukire ku isi ufite amafaranga yagura muri bimwe mu bihugu? Ni gute bamugira minisitiri w'igihugu? There'll be enough people who want to sell their house on Earth and move to Mars. Elon Musk was once seen as the innovative visionary behind Tesla and SpaceX. Inshingano ze zizaba izihe? Ese iyi minisiteri igiye kuyoborwa n'abaherwe izakora ite? Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigiye kuyoborwa n'abaherwe uyu Elon Musk ndetse na Vivek Ramaswamy. Bazaba ari abajyanama b'ibiro bya perezida wa Amerika. Uyu ni Donald Trump ubivuga, ni amagambo yivugiye ubwe. Take over, Elijah. As you can see, I'm not just MAGA, I'm dark MAGA. Gusa Elon Musk yashoye amafaranga menshi mu iyamamazwa rya Donald Trump. Ese iki nicyo gituma bamugira minisitiri? Urujijo rukomeye. Niki tugiye kwitega muri iyi manda ya Donald Trump y'imyaka 4? Bishobora kuzaba intambara ikomeye kuri bamwe. Uyu Elon Musk ni umuherwe wa mbere ku isi. Gusa kugeza ubu benshi bibaza aho uyu mugabo akomora ubutunzi, ku buryo yabashije kuzamuka vuba no guca ku bandi banyemari bamurushaga izina mu myaka mike ishize. Elon Musk afite sosiyete nyinshi ari nazo zatumye umutungo we utumbagira mu gihe cya vuba. Niwe nyiri SpaceX, Tesla, X yahoze ari Twitter n'ibindi bigo bikomeye. Uyu mugabo udatinya kugaragaza amarangamutima ye no kwerekana uko abona ibintu, yavukiye mu mujyi wa Pretoria muri Afurika y'Epfo. Yakuze ari umwana ukunda ikoranabuhanga cyane, aho ku myaka 10 ye yari afite mudasobwa ya mbere. Iyo Tesla yatangiye mu mwaka wa 2003, Elon Musk ayinjiramo mu mwaka wa 2004 nk'umushoramari. Aza kugirwa umuyobozi w'inama y'ubutegetsi yayo, hanyuma mu mwaka wa 2008 aba umuyobozi mukuru wayo, ari nawo mwaka iyi sosiyete yakoreyemo imodoka ya mbere. Uyu muherwe yagiye azamura imikorere y'iyi sosiyete ndetse igenda ihabwa ibihembo bitandukanye, ishimirwa ibikorwa byayo, kugeza aho muri 2020 Tesla yabaye sosiyete ya mbere ku isi ikora imodoka. Byageze mu mpera za 2021 ifite agaciro ka miliyoni 1,000 z'amadolari ya Amerika. Kuri ubu Tesla ifitwemo imigabane myinshi na Elon Musk ifite agaciro ka miliyoni zirenga 778 z'amadolari ya Amerika. Uyu mugabo namenyerwa, afite sosiyete yitwa SpaceX. Iki ni ikigo kigataje mu gukora ibyogajuru n'indi mirimo igamije gutuma hamenyekana byinshi mu isanzure, ku buryo hashobora no kuzatuzwa abantu mu gihe cya vuba. Nk'umuntu wese ukoresha internet azi icyo bita ChatGPT cyangwa AI means artificial intelligence. Iyi nayo ni indi sosiyete ya Elon Musk yashinzwe hagamije gukora ikoranabuhanga rihuza imikorere y'ubwonko bwa muntu ndetse na mudasobwa. Iyi sosiyete yatangaje ko yakusanyije miliyoni 205 z'amadolari ya Amerika muri 2021 avuye mu bigo byinshi by'imari n'abashoramari birimo Google hagamije kuyishigikira. Elon Musk avuga ko yatangije iyi sosiyete agamije gufasha abantu bahura n'ibibazo bijyanye no gukomereka k'ubwonko ndetse no kurinda ibindi bibazo byakwibasira ubwonko, bigakorwa hifashishijwe ubwenge twakwita ko ari karemano, artificial intelligence. Ubundi uyu mugabo kubera amafaranga akora ibidasanzwe. Uyu Elon Musk yamaze gushyira mudasobwa mu bwonko bw'umuntu wa mbere abinyujije ku rubuga rwa X, iyi yahoze ari Twitter. Elon Musk yavuze ko ako kuma kagereranwa na mudasobwa kamaze gushyirwa mu muntu wa mbere, akaba yanahise atangaza izina ryako ko ari therapy. Elon Musk yavuze ko uwo muntu wa mbere washyizwemo ako kuma ameze neza. Ikindi yemeje ko ibyamaze kugaragara ku mikorere yako kugeza ubu bitanga icyizere. Muri Gicurasi mu mwaka wa 2023 nibwo Elon Musk yabonye uburenganzira bwo gukora iryo gerageza rye ry'ikoranabuhanga, abohawe n'ikigo cy'abanyamerika gishinzwe iby'imiti FDA. Kugeza ubu iryo koranabuhanga ryari ryarashyizwe mu nguge gusa, ariko nyuma yo kubona ubwo burenganzira bwo gukora iryo gerageza, Elon Musk yahise atanga amatangazo yo gushaka abakoranabushake bashobora kugeragerezwaho iryo koranabuhanga. Ikigamijwe n'iyo sosiyete ya Elon Musk ni uguhuza ubwonko bwa muntu na mudasobwa, kandi avuga ko ishaka gufasha guhangana n'indwara zo mu bwonko zigoye kuvura.
Elon Musk yavuze ko therapy izafasha kugenzura telefone yawe cyangwa mudasobwa yawe, kandi binyuze muri ibyo bikoresho ukaba wagenzura igikoresho hafi icyo ari cyo cyose binyuze mu gutekereza gusa. Yakomeje agira ati, abazayikoresha bwa mbere ni abatakaje ubushobozi bwo gukoresha ingingo zabo, amaboko cyangwa amaguru. Ikiganiro cyo nimenya ko